បុណ្យអំទូកមួយដែលជាប្រពៃណីបុរាណរបស់យើងដែលបង្ហាញនៅទំនៀមទម្លាប់បុរាណរបស់យើងហើយរួមទាំងមានម្ហូបចំណីអាហារទាំងឡាយដែលជាម្ហូបបាទចំណាយរបស់យើងបាទ The richness of our state's history is derived from a plurality of cultures and experiences joined together by a common desire for opportunity and prosperity. បាទគាត់ថារដ្ឋរបស់យើងគឺមានការលូតលាស់មិនធម្មតាលូតលាស់គឺថាដោយសារមានជនជាតិគ្រប់គ្រប់សាសដែលបានចម្រុះគ្នាហើយនាំនៅឲ្យមានភាពសេរីសួស្តីដល់រដ្ឋរបស់យើងហ្នឹង And today's event reminds us that diversity will always be one of our greatest assets. បាទហើយជាសម្បត្តិដ៏ពងពោះមួយផងដែរគឺដោយសារកើតឡើងបានមានសម្បត្តិកើតឡើងដល់ពងពោះហ្នឹងគឺថាដោយសារមានសាសចម្រុះគ្នាជាច្រើនរស់នៅក្នុងរដ្ឋយើងនេះ I commend Asian American Dragon Boat Association for hosting this festival and for its ongoing efforts to promote cross-cultural awareness and understanding. បាទក៏បានសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅដល់ក្រុម Asian American Boat Dragon Boat Association ហ្នឹងគឺថាដើម្បីផ្ដល់ឲ្យមានការយល់ដឹងពីគ្នាទៅវិញទៅមកនៅបាទឲ្យយល់ដឹងពីគ្នាទៅវិញទៅមកពីទំនៀមទម្លាប់និងសាសនានិងវប្បធម៌បាទ Your efforts strengthen our communities and truly enrich us all. បាទនឹងកម្លាំងចិត្តកម្លាំងកាយរបស់អ្នកនរគ្នាគឺថាធ្វើឲ្យលើកតម្កើងនៅបាទឲ្យមានពោពេញទៅដោយសម្បត្តិល្អបាទគុណសម្បត្តិល្អទាំងអស់គ្នាបាទ Thank you all for coming and please accept my best wishes for a memorable day of fun and fellowship. បាទគាត់ថាសូមថ្លែងអំណរគុណអ្នកនរគ្នាបានអញ្ជើញមកហើយសូមទទួលការជូនពររបស់ពីអ្នកអភិបាលក្រុងអភិបាលរដ្ឋ Christine Gregor ផងដែរបាទ Sincerely, Christine O. Gregor. បាទដោយស្មោះពី Christine បាទ O. Gregor បាទ Again, thank you all for coming and thank you all for making this possible. And I'm looking forward to seeing you again next year and you all have a fun and memorable day. Thank you all. តែតាមនេះបានអញ្ជើញមកចូលរួមក្នុងកម្មវិធីថ្ងៃនេះហើយសូមគាត់នឹងជួបអ្នកនរគ្នាឆ្នាំក្រោយម្ដងទៀត Teams are already there. I think I can get you guys over there. Peek out. Hong Fa. Okay, Sue. Water Angels. I'm gonna save for last here. Kirkland Spitfire. You know, you guys are always the best in spirit. We gotta have another award for you. How about Metro Parks? Tacoma Metro Parks. Of course, we always have a Khmer Junior over here. How about one day we have a race between Khmer Junior and also Khmer Senior over here? Okay, we have... Right in the middle, Mr. Child, would you do the honor? And Chanda, Kusalnam, you should be up here as well. សូមអញ្ជើញលោករនឆៅចន្ទានិងកុសលបាទមកកាត់បោក Woo! Here we go! Let's 2008 Bonham Talk begin! ចាប់ផ្ដើមបណ្ដុំទូឆ្នាំ2008 Round 1 ប្រមាណលើកទី1គឺ Heat 1 បាទជុតប្រដាំងលើកទី1គឺ We have the following team: Lane 1 Tacoma Nagas Water Serpent. បាទជួរទី1គឺក្រុមស្ដេចពស់ទឹកតាខូម៉ា Tacoma Hawk Fire Lane 2. ក្រុមហងមាសតាខូម៉ាជួរទី2 Kirkland Spitfire Lane 3. ក្រុមព្រោះភ្លើងបាទ At this time, we would like Kirkland Spitfire. ជួរទីណានោះជួរ ជួរទី3ចា៎ ជួរទី3បាទ Teams
which is by Srop Srui. You see ក៏ group គឺជាក៏ក្រុមរបស់លោកស្រប់ស្រួយ ចាខាងប្រដាល់សេរី អូខាងប្រដាល់សេរីអូបាទលោកស្រប់ Ladies and gentlemen, the race is begin. So turn around and watch. Okay. Come on, Jin. Hi. Woo, look at that moving. អូលឿនអស្ចារ្យបាទលឿនអស្ចារ្យជួរទី1ហាក់បីដូចជាមានកម្លាំងមកមុនបាទ That's Tacoma now, guys. បាទបាទដាច់ពោះ Tacoma បាទ Tacoma Hong Fa, which is lane 2 way out there. Come on. Tacoma Woo! បាទបងលឿនពេកបាទ Come on, Hong Fa, you can do it. បាទបីហុកហ្វឺអាចយកចេញទៅបានទៅ Oh, come on down. Woo, look at now, guys. Awesome. ដាច់ពោះទៅបាទអត់ចាំមែនអត់ចាំមែន Slow down, guys. បន្តលឿនតិចទៅឆ្នេះហើយ